Lutnica u Kotoru, Tornado u Kotoru. Tornado, Ludica, Forca, sve živo. Indira nam je stigla, Indira je stigla. Pustimo koronu, grlimo. Pusti probleme, pusti koronu. Pusti koronu, probleme i sve živo. I Indira izmislila, dragi moji, niste znali, novu vakcinu protiv korone. Pustite koronu, samo pozitivno, samo nasmijeno, samo veselo. Neće ti korona na mene, boji se ona mene. I mene isto. Ta količina pozitive i ta količina energije, ja roham. Mi jedemo koronu, ne može nama korona. Ovako. Nama korona ne može ništa. Idemo partijati. Partijamo, Gastrobar Lav je omiljeno mjesto mnogih mještana i turista. Da li se ti plašiš lavova? Ne, ja volim. Indira. Ja volim lavove. Ti si moj lav. Budi lav. Budi lav. Budi još. Indira, pobjeda, Indira, večeras je petak 13. Da li te toga strah? To ti je moj broj, moraš vidjeti, ja imam onaj kasni DJ pult gdje je broj 13. Znači ja uvijek imam 13 pjesama na albumu i 13. album, tako je vani moj, uskoro novi, ali 13. zaključavanje. Znači tebe nije strah, jer tako ništa to je. Ne, ja volim ti da si. Indirica, večeras izgledaš, ali bombastično, seksi signorita, posle 3 muhita, bit će dolčevita. Indira, ali večeras stvarno izgledaš bombastično. Hvala te. I stalno čitamo neke naslove. Indira na plaži ovo, Indira pokazala ovo, Indira pokazala ono. Volim ja, što pokazati? Ja volim moj muž kad ja pokažem. Ja, što je sretan, kaže, bapa, brate, Mili, daj malo pokaži. Treniraš, vježbaš, daj malo to da se vidi. Kaj ja ne mogu, ne. Ljeti mora to, jel tako? Moramo, ljubavi, moramo se malo ljeti, naš. Na kraju si sad. Indira. Budi lav. Lav u Kotoru večeras. Indira. Ovo je onako bombastično, budi lav. Okej. Indira. Možemo li malo partide premijeti da čujemo ili ne? Ne, budi lav. Okej, hvala lijepo. Laku noć. Bila evo Indira, dragi Hvala puno, dragi poštovani. Lav gori večeras, volimo vas.